Alon-alon inggih nawangan titiang semeton sira sami malinggih-malinggih. Semuanya, jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Hei, tungtungin taru aku. Aduh, muncul taruné. Ana limpa, usus, beparu. Ana juga guak ngegalak amak manusia si manusia. Méméh Déwa Ratu. Ada isin-isin basané manusa ditu. Ada masih kedis. Kedis guak. Oh. Déwa Ratu. Wah, wah, wah. Dimunculin taru. Leres, marikanang ati. Iya. Ya. Napi wénten malih niki? Malih soring taru aku. Nah. Di betén taruné to. Bener. Ana anuk-anuk ancang-ancang pada larang. Gegumuk, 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 gegumuk. Tulang, tulang, jelema. Tulang lemoan. Tengkorak, tengkorak, liu. Tingalin, Bli. Ada tengkorak cenik, ada tengkorak wayah. Déwa Ratu Agung, Bli. Tes, tes. Tes, masalah, bos, bos, masalah. Inggih atur pakéling titiang majeng ring krama désa sareng sami, titiang mapakéling. Santukan mangkin Ida sesuunan pacang napak pertiwi, titiang nunas krama désa sareng sami ngiring nampek malinggih, malinggih niki sampunang malih pasliwer. Sampunang pasliwer, nggih. Nika pinunas titiang. Malih pisan titiang matur majeng ring krama désa, krama désa adat Klaji Kelod titiang nunas. Santukan Ida Betara pacang napak pertiwi, titiang nunas mangda nampek mriki malinggih ngalih genah sané becik. Sampunang pasliwer ring margi. Inggih punika atur titiang, suksma durus laporan. Inggih, titiang Ratu. Menawa Yaya Teki wisman sira walu nataning nira. Nah, yén sing pelih niki, kok umahné Walu Nata to niki. Né cirin umahné Walu nataning nira. Niki mau ciri-ciri. Ciri-ciri. Wih, ada anéh, ada miik mabiayuhan. Nah, ada bo anéh, ada sarwa miik, cek tadi besit. Oh, bener. Wana nyaluk patolong, wane rangreng kuring sing. Buka tabuane kebor-bor ritatkala yang lekah. Ritatkala. Kéto. Ane burik. Umuan. Cara umah tabuan kebor-bor. Tabuan. Matane melot-lot. Nah, matane melot-lot. Pesu. Pesu. Mamah. Miik anéh mabiayuhan. Buan miik, buan anéh, cang pengadon. Dadi besit. Pelih jani di kepuhe ya masih makan. Oleh, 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 oleh. Di kepuh ya salah jalan dulu. Masih sik. Masih sik. Iya. Ya. Katon den sira rakyat patih Taskara Manguna, geni awar-awar marikanang tutuk taru aku. Wih, ada api gedé ditu di muncuk taru agung. Menawa Yaya Teki sisian sira walu nataning nira. Nah, né sing nyada lén. Tumirab di sisian I Walu Nateng. Sisian I Walu Nata nika. Nah. Para watek sisian-sisian sira Walu Natan kira. Ya. Nyai para wateking sisia Walu Nateng kira. Nirdon Rakyana Patih Amangun teka Wisayanta. Wah, nirdone Gustian Wakyana bakal magut teka Wisayan ibane. Wah, kena lawan sira Walu Natan kira. Nah, jani orang ajak Gusti Nyaine Walu Nateng kira. Iya, iya, teki Kriana Patih Daskara Paguna wipraya magut teka Wisayanta. Orang nih, Patih Daskara Paguna bakal magut teka Wisayan ibane. Iya. Walu Natan kira kuingane. Oh, dewa, dewa, Walu Nateng kira. Dewa. Wah, kakrena sruti nira makrua. Bek-bekan kupingnya ini. Kupingnya ini jadi. Yo, ayo, teki sira Rakyana Patih Daskara Paguna dateng mengkene wipraya magut teka Wisayan. Nah, jadi gini dah. Ne Patih Daskara Paguna teka mai bakal magut teka Wisayan ibane. Apa kengken ikhlas kebisan? Mapan kita kong dosa kurang pati. Weh, lebihan dosa, cekuangan mati. Sini. Memang. Wih, rem-rem. Walu Natan kira kuingane. Eh, Walu Nateng kira, Nyai. Kita mau baru kana jagat Kediri Raja. Singai wong dini jagat Kediri Raja. Mamati-mati wong tanpa dosa. Mamati-mati wong tanpa dosa. Ya, ya, teki weruh kesaktian. Wah. Nih, Gustin Wake benawang kengkeng kesaktian ibane. Ya, kita ngesti maring pura. Metu geni saking Siwa Dwaranta, tumilah marikanang tutung inggih. Masaran liak wang ringin sungsang pinganika. Iya, Nyai metu geni uling kangin. Melinggih di Siwa Dwara nyine. Kebyur, kebyur, kemuncul. Kebyur, kemuncul buah nyine mendadi liak waringin sungsang. Yan metu geni saking Karnata kalih. Iya, yen pesu api uling kuping ini. Mangaran liak Brahma Semeru. Nah, Dewa mangaran liak Brahma Semeru. Sang Hyang Brahma Sukerta Nugraha kabinet. Sang Hyang Batara Brahma ane Asukerta Winugraha lawan Dewa. Yan kita ngesti maring Mahadewa kana suka-suka. Nah. Yen Dewa main panugrahan Sang Hyang Mahadewa. Metu geni saking netranta kalih. Pesu api uling matang. Apa? Mangaran Brahma Kalantaka pinganika. Kai mana ada Brahma Kalantaka? Sang Hyang Mahadewa Asukerta Nugraha kawin sira. Ring pascima kita ngesti. Betara Mahadewa ane mamica panugrahan itu. Yan kita ngesti maring utara. Yen ngesti uling kaja. Sang Hyang Wisnu Asukerta Nugraha kawin sira. Ida Betara Wisnu Asukerta Nugraha. Metu geni saking lidah. Wih, mabarabar geni du pesu lilayah ini. Tuh ada liak apa tuh? Liak napi wasané nika? Liak Sumedang. Brahma Sumedang. Liak Brahma Sumedang adané tadi. Yan kita westi mari madya. Wih, ini tengah-tengah. Metu geni saking cokor, saking maulik lapak batis. Pesu api ulik lapak batis ini. Nyuku tunggal kita. Menadi kita liak campur kala. Dadi liak campur kala. Betari kandang pertiwi, metu kita liak gundul. Wih, belah tanah. Ah, bener. Dadi liak gundul. Wih. Nggih, ya, aduh. Betul. Ya. Ya, tuh, ya, tuh, gitu. Nggih. Walu datan iki apa ya niku? Wah, walu datan. Kosong sekurang pati piye niku? Nah, agang, ayo dosa. Pecah piye niku? Ane jani kesibukan. Oh, bersama kena sira walu datan iki. Bang, dia tetep kencang lu sira. Oh, iya, iya, piye niku? Betul. Mari kita. Alon, alon, musi mangké. Déwa Ratu Agung, please. Jekani rasa makajerang jagaté jadi, please. Aduh, please. Inggih, nawangan titiang panjenengan sira sami malinggih-malinggih. Mai, mai, bulan, bulan, Mas. Bapak atau tahu pikiran wanita. Mai, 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 liak. Magang untung nyesiong ngemeluit. Sumirak-sumirak tejan matanya kadi sudah kemah. Biar sira wesi beresani. Rahatin mawanas kita Banaspati Raja. Mangke kadang apa saja. Enak, ini tadi sira karma. Yan tan wani mabantu kita.